Mulai belah hambai tini prung kaham tini korbo bisi khobjak jak tini patisuri ADC village Alutola Lampra Bazar ni bokho tini main road highway road bo himaka main road jagano sing tabo gari kasolai jak tini je o Maharaja ni bini address bai bini niti bai sing tabo o mahake tini salsa prung ni 6ta ni sini sar ni 6ta pindo sing o mahake sing mani lajak yang besi sini Lampra Bazar Alutola Bazar bo tongo dolsa yang bes tola ke Elmara Bazar besang patisuri obo sing khau thaisa bakha thaisa ke jotono sing kasolai jak sing sini saya nang sini je dabina maya sok pindo sing tini prung ni 6ta ni si sari 6ta pindo sing dabina mani lage sing jototero sikla bodol eba sini singkrak bodol sini je wireless sing tipra mothonongoi sing tini prunga si saya nang sing tini asuk lai jak tini main road jotono sara tipra ni wall ni bro jotono nui mangkhana om hai suri kereng jaga sing hai kasoro bitongo sini dabi maya sok pindo tipra mothani dabi sing bona ya karya sing tabo tang thangnai theyase tangbo thangnai sini je manthane sing sol uyase pindo sing oma ke sing kasolai ge kau thaisa lai thaisa khage sing beskang bete ara agomani bago sing chesta khaitongo long lep bagra long lep wajib long lep wajib long lep wajib long lep bagra ki siniman thaino maron nai siniman thaino maron nai siniman thaino maron nai hai ke choba chole nai hai ke choba chole nai prasa ayung lokto Prasa ayuk lokto siniman thaino maron nai hai ke coba chole nai Greta triplan dati maron nai Greta triplan dati maron nai hai ke coba chole nai hai ke coba chole nai babagraki diprasaki